כ'האב געזאגט פריער אז אין דעם טאג פון די פטירה האט ר' שמעון מגלה געווען סודות התורה, איך וועל נאר זאגן וואס שטייט אין זוהר וואס האט זיך אפגעטון אין דעם טאג, א מורא'דיגע זוהר, איך האב געלערנט דעם זוהר דעם דעם אידרא, שטייט אין זוהר הקדוש וויאזוי עס האט אויסגעזען די טאג פון די פטירה פון ער האט אנגעהויבן מגלה זיין די סודות ביז ער איז נפטר געווארן. פחד'יגע לשון, זאגט אזוי, תנא, בההוא יומא דרבי שמעון בעי לאסתלקא מן עלמא, אינעם טאג וואס רבי שמעון האט געוואלט אוועקגיין פון די וועלט, והוה מסדר מיליה, ער האט זיך מסדר געווען וואס ער גייט זאגן, זענען צוזאמענגעקומען דארטן די חבריא, זיין זון רבי אלעזר, רבי אבא, מיט די אנדערע זענען געווען, א פולע הויז געווען. רבי שמעון איז געזעצן, זיך געעפנט די אויגן, די לשון אזוי וחמא מה דחמא, ער האט געזען וואס ער האט געזען, דאס מיינט ער האט געזען די שכינה הקדושה, ער האט געזען וואס ער האט געזען, ואסכא אשא בביתא, עס איז געווען ארומגענומען א פייער אין שטוב, א פייער האט שוין נישט יעדער קיין זכי' צו בלייבן דארט אין שטוב, נפקו כולהו, זענען אלע די גאנצע חבריא ארויס פון שטוב, ואשתארו עס איז געבליבן ר' אלעזר בריה זיין זון ר' אלעזר ור' אבא, אבער די אנדערע חבריא זענען געווען אינדרויסן. האט רבי שמעון קודם געזאגט, ס'איז דא איין תנא וואס איך האב אים צוגעזאגט אז ווען איך אוועק גיין פון די וועלט וועל איך אים מיטנעמען, רופטס אים, רבי יצחק נפחא, ווער ס'איז געווען אין מירון, ווען מ'גייט אריין אין די מערה, אריינגיין שוין אין די רעכטע זייט דא רבי יצחק נפחא, זאגט ער גייטס זאגטס צו רבי יצחק נפחא ער זאל קומען ווייל איך האב אים צוגעזאגט, און ער זאל זיצן נעבן, און ער וועט זיצן אין גן עדן נעבן מיר, זכאה חכנא וואויל איז זיין חלק וואס ער וועט זיין דא נעבן מיר, אזוי זאל מען גיין זאגן פאר רבי יצחק. אלע זענען ארויס, און רבי שמעון האט געזען ווי רבי יצחק קומט אריין, און נו הייבט אן רבי שמעון צו זאגן אזוי, ס'איז יעצט א עת רצון, איך וויל נישט אוועקגיין פון די וועלט מיט ארויפקומען אין די וועלט אין גן עדן מיט בושות, מען הערט א לשון, איך וויל נישט ארויפקומען אין גן עדן מיט בושות, אנא בעינא למיעל, איך וויל ארויפגיין אין גן עדן בלא כיסופא, אן א שאנד לעלמא דאתי. וואס איז די פראבלעם? ס'דא סודות סודות וואס איך האב נישט מגלה געווען ביז היינט, און ס'איז שוין די צייט איך זאל עס מגלה זיין, ווייל ארויפקומען אויף יענע וועלט און נישט האבן געזאגט דא וואס כ'האב צו זאגן, עט זיין בושות. ווייל והא מילין קדישין דא הייליגע ווערטער דלא גליין עד השתא וואס כ'האב ביז היינט נישט געזאגט, בעינא לגלויי איך וויל עס מגלה זיין קמי שכינתא דלא לימא מ'זאל נישט זאגן אז בגריעותא עפעס מיט א שוואכקייט אסתלקנא מעלמא און ביז יעצט איז עס געווען באהאלטן. שוין, גיי איך זאגן סודות. האט ער געמאכט א סדר, און ער זאגט אזוי, ר' אבא, דו זאלסט שרייבן וואס איך גיי זאגן, ר' אלעזר, דו זאלסט זאגן, און די אנדערע וואס זענען דא, די גרויסע זעקס תנאים זענען געווען דארטן, זאלן נאר טראכטן. אזוי האט ער געזאגט, די שרייבן, איך האב געזען אין מתוק מדבש פון ר' דניאל פריש איז מסביר דא, אפילו מען שרייבט אפילו מען זאגט, מען דארף דאך וויסן וואס צו באהאלטן, זיין וויסן וואס צו זאגן און וואס צו באהאלטן, וואס צו שרייבן און וואס צו באהאלטן, ממילא האט ער אזוי מסדר געווען, זאגט. האט מען אזוי געטוען, האט רבי שמעון קודם אנגעהויבן צו זאגן לא המתים יהללו קה ולא כיורדי דומה, מיינט נישט מתים, ס'מיינט רשעים וואס בחייהם קרויים מתים, און דער אייבערשטער וויל נישט זייער לויב, נאר לויב פון צדיקים. נו, זאגט רבי שמעון, איך גיי זאגן, און דער רבונו של עולם איז אראפגעקומען דא יעצט, אזוי זאגט רבי שמעון, הא קודשא בריך הוא הכא, דער אייבערשטער איז אהערגעקומען די שכינה, ואינון מיט אים צדיקיא דבגנתא דעדן, צדיקים פון גן עדן, קומט דער אייבערשטער דא אראפ ווייל ער וויל געבן כבוד פאר צדיקים. קודשא בריך הוא בעי ביקוריהון לצדיקיא, האט ער געהייסן זיי קומען. און נאכדעם רופט זיך אן ר' שמעון, א גאסט איז אריינגעקומען, ר' המנונא, הא, פון יענע וועלט, הא ר' המנונא סבא, און ארומגענומען מיט זיבעציג צדיקים, וואס יעדער שיינט פון זיי, זענען אויך מיטגעקומען דא אהער. און אזוי ווייטער זיצן, זאגט, רופט זיך ר' שמעון, ר' פנחס בן יאיר, ס'איז געווען זיין שווער, האט שוין נישט געלעבט, פון גן עדן איז אהער געקומען, מאכטס אים פלאץ. האט זאגט דער ליטא שטייט אין זוהר, אמר הא ר' פנחס בן יאיר הכי אתקינו דוכתא, מאכטס אים פלאץ, אזדעזעו חבריא דהוו תמן האבן זיך דערשראקן די חבריא דארטן און זיי האבן זיך אויפגעשטעלט און געגאנגען אין ווינקל פון שטוב און מען האט אים אוועקגעזעצט דארטן. האט רבי שמעון אנגעהויבן מיט פיר ווערטער פון שיר השירים פחד'יגע ווערטער, פתח רבי שמעון ואמר, זאג נאר נאך די לשון אז ס'איז ממש פחדים, האט ער געזאגט, שטייט אין שיר השירים, אני לדודי ועלי תשוקתו, איך בין צום רבונו של עולם און זיין גליסטונג איז צו מיר. האט ער געזאגט, ווייל אין מיין גאנץ לעבן בין איך געווען אזוי צוגעבינדן צום רבונו של עולם מיט א שטארקע קשר, נאר צום רבונו של עולם בין איך געווען צוגעבינדן, יעצט איז געקומען די צייט וואס דער רבונו של עולם גליסט צו מיר און ער איז אהער געקומען הערן וואס איך זאג. איר קענט זיך פארשטעלן ווערטער, כל יומא דאתקטרנא בי עלמא בחד קטיעא אתקטרנא בי קודשא בריך הוא, מיט איין קשר בין איך געווען צוגעבינדן צום רבונו של עולם, ובגין כך וועגן דעם, ועלי תשוקתו, גליסט ער צו מיר, דהוא דער רבונו של עולם וכל סייעתא קדישא מיט אלע הייליגע הילף אתו זענען געקומען למשמע צו הערן בחדוה מיט א שמחה מילין סתימין ושבחא דעתיקא קדישא. און ער האט געזאגט און געזאגט און געזאגט, שטייט נישט וואס ער האט געזאגט, און רבי אבא האט געשריבן. אין די לעצטע ווערטער האט ער געזאגט דעם פסוק כי שם ציוה השם את הברכה, און רבי אבא שרייבט כי שם, זאגט רבי אבא, כ'האב געווארט צו הערן נאכדעם די ווארט חיים, און ס'איז שטיל, איך הער נישט, איך ווארט און איך ווארט און איך הער נישט. כ'האב געוואלט זען וואס גייט פאר, כ'האב נישט געקענט זען ווייל ס'איז געווען אזא ליכטיגקייט אז כ'האב נישט געקענט זען, זאגט די לשון רב אבא, אמר רב אבא, לא סיים בוצינא קדישא למימר חיים, ער האט נישט געענדיגט די ליכטיגקייט רבי שמעון צו זאגן די ווארט חיים, עד דנשתכחו מילי, ווי ס'האבן זיך אוועקגענומען זיינע ווערטער, ואנא כתבנא איך שרייב, סברנא למכתב טפי, איך האב געוואלט שרייבן נאך, ולא שמענא, איך האב נישט געהערט גארנישט. איך האב נישט געקענט אויפהייבן מיין קאפ קוקן, ולא זקיפנא רישא דנהורא הוה סגי, אזא ליכטיגקייט, ולא הוה יכילנא לאסתכלא, איך האב נישט געקענט קוקן. זאגט ער ווייטער, א גאנצן טאג איז נישט אויפגעהערט די פייער, כל ההוא יומא לא איפסיק אשא מביתא, און קיינער האט נישט געקענט צוגיין. שפעטער איז די פייער אוועקגעגאנגען, זאגט רבי אבא, האב איך געקוקט אויף דעם הייליגן לעכט פון הייליגן רבי שמעון, האב איך געזען אז ער איז נפטר געווארן, לבתר דאזל אשא, ווען די פייער איז אוועק, חמינא האב איך געקוקט לבוצינא קדישא אויף די הייליגע ליכט, קודש הקדשים, דאסתלק מן עלמא, אז ער איז נפטר געווארן, אתעטף געווען מיט א טלית, שכיב על ימיניה געווען געלעגן אויף די רעכטע זייט, ואנפוהי חייכו און די פנים האט אים געשמייכלט, אזוי האב איך אים געזען. האט רבי חייא דאס געזען האט ער זיך אפגעטון האט ער געזאגט פארן עולם וואס איז געווען דארטן, ביז היינט האט דער לעכט געקוקט אויף אונז, היינט דארף מען אונז טון פאר אים וואס מען דארף טון, וואס מען דארף טון פאר א נפטר. קם רבי חייא על רגליו ואמר, עד השתא בוצינא קדישא מסתכל עלן, ביז היינט האט ער געקוקט אויף אונז, השתא לאו הוא עידן אלא לאשתדלא ביקרא, יעצט דארף מען אונז טון פאר אים, האט רבי אלעזר און רבי אבא אויפגעהויבן דעם בעט ארויסצוטראגן, טראגן, קובר צו זיין, איז געווארן א שטיקל מלחמה צווישן די מענטשן פון מירון, צווישן די חברה קדישא פון מירון, און צווישן די חברה קדישא פון שטאט ציפורי, פון וואו רבי שמעון איז געקומען, און יעדער האט געטענה'ט ער זאל ליגן ביי אונז, מ'האט נישט געקענט מאכן קיין שלום. אזוי זאגט ער, ציילט ער, אתו תרייקין ומאה תריסין דכפר ציפורי, די שטארקע מענטשן פון ציפורי, און בני מרניא, די מירון מענטשן, צווחין בקטיערן, האבן געשריגן אז זיי קומען צו אונז, זאגט דער זוהר, מען האט ארויסגעטראגן דעם בעט, איז די בעט ארויף אין די לופטן, ארויף אין די לופטן אליין געגאנגען קיין מירון, בתר דנפק פירא, ווען ס'איז ארויס די בעט, הוה סליק באידרא, איז די בעט, הוה סליק באוירא, די בעט ארויף אויף די לופט, ואשא א פייער להט קמיה, איז געגאנגען. און שמעו קול מ'האט געהערט א קול וואס זאגט די ווערטער, קומטס און באגלייטס, קומטס צאם צו די הילולא פון רבי שמעון, עולו ועשו ואתכנשו להילולא דרבי שמעון. זיך צוזאמקומען דא א ניגון אויף די ווערטער, עולו ועשו ואתכנשו להילולא דרבי שמעון, איז אריין אין די מערה, האט מען געהערט א בת קול, דער מענטש האט אויפגעשאקלט די וועלט, דער מענטש האט מבטל געווען גזירות אויף די וועלט, זהו איש מרעיש ארץ, מרגיז ממלכות, וויפיל גזירות אין הימל האט דער מענטש מבטל געווען, כמה פטרין ברקיעא משתכחין ביומא דהאי אין דעם טאג וואס זיין פטירה איז בטל געווארן אסאך גזירות. בגינך דנהי רבי שמעון, אין זכות פון רבי שמעון וואס דער רבונו של עולם לויבט זיך און שטאלצירט יעדן טאג מיט רבי שמעון, דמאריה משתבח ביה בכל יומא, זכאה חולקאה לעילא ותתא, וואו איז זיין חלק אויבן און אונטן, כמה גניזין עילאין מתטמי ליה, וויפיל סודות האט ער דא מגלה געווען, און אזוי האט ער זיך געזעגנט פון.